tye ma kica. Rwot Lubanga Won, Lubanga Wod, Lubanga Cwiny Maleng, Lubanga adek lutic ci acel. Wapwoyi deyo bed boti Rwot, pien in iketo deyoni pud tye i komwa, en aye kwo mumiyo tin pud warumo piny, mumiyo pud wao i nyim in Lubanga makwo i cawa-ni. Ye Rwot Lubanga imedde ki telowa i cabit meno maleng me nino matin. Telwa bene i lokki ma kodi wan wawinyo nia i ginacoya-ni ki i cwiny meno maleng. Ti bene kweda an ma giticci, tela i kicani ki mar meri, i nying Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Ah, pi kor Rwotwa Yecu. An amoro dano ducu ki nying Yecu. I nino matin-ni, watye i ceng cabit me nino dwe 20 wiye abiro, dwe me apar wiye acel, mwaka 2022. Tini watye i kanica pa CR ma tye i Pader Town Council i Pader District, Acholi Sub-Region, Northern Uganda. Watye ki lwak pa Lubanga ma watye ka lega kwedgi kacel i ot lega kany. Ma guribbe ki lwak pa Lubanga ducu ma gitye i jang piny ducu i twok lobo angwen ma tye i wi lobo. Latinni gin gitye ka nywako lega kwedwa kacel i kanica man me wi yamo ma CR telo. Watye ki lwak pa Lubanga ma wamito ni kong gin gumot lwak pa Lubanga ma pe tye kwedgi kany kacel-li wumotgi ki kuc madwong. Wan ma watye i Uganda wamotowu wun lutino pa Lubanga ma Lubanga oyerowu, Lubanga omorowu wutye kwedwa kacel i jang lobo. Nino matin-ni watye ki jo ma gitye ka telowa i lega ma gin aye gitelo lwak pa Lubanga ma gitye i kanica-ni eni. Watye ki latel lega wek en onyutte botwa, onyut nyinge botwa. Wakwaro ro Yecu. Anaka. Kakany, lwonga mego Alice Opiyo, a ki i kanisa kany, mot wu i nying Yecu. Yecu nyinge mego Alice Opiyo ma en tye kwedwa kacel i kanisa kany. Watye ki lakwat ma bene kwayo romi pa Lubanga ma gin i kanisa-ni. Kero onyutte bote. Kwo Lubanga, an kono lwonga ni nyinga Mony Cal, atye lakwat ma kwato kanica kany i Town Council. Apwoyo matek. An Bishop Tuba Moe, latic jiri me wi lobo ma nino ducu Wanywako kwedwu cabit ki cabit. Wuribbe kwedwa wek wawinj lok pa Lubanga me nino matin ma wabikwanyo ki i jiri maleng, buk maleng pa Lubanga. Waraga pa Paulo bot jo Ebru. Cura me abicel tyenge wacako kwanone ki i angwen. Cura abicel wacako kwanone ki i tyeng angwen. Wi lok ma mewa me nino matin waco ni guru Yecu Kricito odoco i kom yatariya. Guru Yecu Kricito odoco i kom yatariya wek lakwat oa obin okwan. Ber ki kor Lubanga makwo. Ee, buk pa jo Ibru. Kwan cakke ki i kom tyeng angwen cura abicel. Tyeng angwen, Jo ma dong kong ceng ongwenyogi kicel, ma gubedo mot ma oa ki i polo, kun gibedo i kin jo mulimo cwiny maleng, ma bene dong gutyeko bilo lok pa Lubanga kit ma mit kwede, dok gubilo gin ma bitimme i kare ma bibino i anyim. Kit jo meno ka gungak woko, pe dok gitwero rocogi, pe dok gitwero rocogi wek gudok manyen ka dong, ka dong gunguti. Ka dong gungak woko, meno gitye ka guro Wod pa Lubanga i kom yatariya pigi kengi kun giketo lewic i kome i nyim lwak. Pwo Lubanga. Pwoyo lakwat matek okwano maleng, wan wawinyo. Wacci, Jo ma ceng kor omenyogi, ceng kor omenyogi, pien Yecu Kricito en aye ceng ma owaco ni en aye ceng ma bino i lobo ka menyo jo ma gitye i lobo. Ci giwacci, Jo ma kong ceng omenyogi, ka doki gin gulimo mot ma cwiny maleng miyo bot jo ma ceng omenyogi, pien ka ceng omenyi, ci mot pa tipo maleng, mot pa cwiny maleng kimiyo boti, pien nongo ceng omenyi. Te lokke ni, jo ma kong gin gudyero kwogi bot Yecu wek gibed lutino pa Lubanga, jo ma kong gudyero kwogi gumine bot Yecu i yo mapatpat kit ma dano twero mine kwede bot Yecu. Dano mine bot Yecu i batija ma kionyo pii i wiye nyo kiluto i pii. Meno kit ma dano mine kwede bot Yecu. Ci obino i kome, te lokke caa-ni eno ni en olimo cwiny maleng mua ki i polo pi batija ma gibatija ki en. Pi man dano bene ka tek ki kibatija, te lokke ni limo cwiny maleng. Lubanga cwalo cwiny maleng, en limo cwiny maleng. Nongo mot pa cwiny maleng. Cwiny maleng tye mot ma Lubanga miyo amiya bot dano. Meno mot me acel. Ka dong en cwiny maleng eno-ni ka dong kimini ma en aye mot madit-ti, ka dong cako tiro ticce i kom kwoni, tiyo tic mapat pat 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 ma cwiny maleng tiyo i kom kwo pa dano, en tye ki ticce. Mono jo ma gulimo mot me cwiny maleng. Ka dok jo mukene dok kimokogi me bedo dong latin pa Lubanga, kimokogi, kilwongo ni confirmation nyo konprimacio i te leb mapatpat lwongo. Kiketo bat i wiye, laneno keto bat i wiye nyo dongo leme i kit pa dini mapatpat ma onongo kimoko en dong ni en latin pa Lubanga. Ki bene En dong bilo ngec ma anyim, bilo bedo ki ngec ma anyim, ngec me kwo ma anyim te lokke ni ki i wi lobo kany ka ityeko kwoni Anyim dok tye kwo ma kilwongo ni kwo ma pe tum ma kimiyo bot jo ma dong Lubanga oyero. Obilo ngec pi gin ma anyim. Ki bene obilo mit ta lok pa Lubanga, kit ma lok pa Lubanga mit kwede, en lakit dano-ni enoni, en bilo bilo mit pa lok pa Lubanga. Jo mukene lok pa Lubanga pe mitogi, jo mukene lok pa Lubanga pe mitogi. Ma ka iweko icit itit lok pa Lubanga botgi, giyeto ayeta, gicayi acaya, gilwenyo alwenya i komi, gingali angala, gineni calo gin atata mogo. Mono jo ma pe ngeyo mit pa lok pa Lubanga, ma jo ma pe ngeyo mit pa lok pa Lubanga gutiyo jami mapol tutwal i kom jo ma gitito lok pa Lubanga. Ma i kingi guketo aunauna i kom jo ma gitito lok pa Lubanga. Jo mukene kiwanogi awana, jo mukene kinekogi aneka. Mono jo ma pe ngeyo mit ka lok pa Lubanga aye otimo i komgi. Ento dano ma ngeyo mit ka lok pa Lubanga Pwoyo lok pa Lubanga, jolo lok pa Lubanga, maro lok pa Lubanga, yenyo lok pa Lubanga ka ma lok pa Lubanga tye iye, kwo kacel ki lok pa Lubanga. Mono dano mubilo mit pa lok pa Lubanga ki ber pa lok pa Lubanga. Dano ma tye ki ngec dong i kom ber pa lok pa Lubanga ki mit pa lok pa Lubanga, kit ma lok pa Lubanga mit kwede, lok dong wacci en lakit dano ma kiti enoni ka ongako ka ongako ki bot Yecu Kricito, ka ongako ki bot Lubanga. Dok pe tye ki yo mo mukene ma kiromo dok rocone odoco wek dok odug kit ma onongo en tye kwede-ni. Te lokke ni nongo dong oballe. Nongo oballe, nongo dong ongako ngak. Myero dano onge tyen lok ma kilwongo ni ngak. Ngaki ngako ki bot Lubanga, ngako ki bot Lubanga, ngako ki bot lutino pa Lubanga. Te lokke ni nongo dano ma kong tye ka wot kacel Dano ma wun wutye ka wot kwede kacel, ma wulubo yo kacel, ka en ngak barre ki i yo ma wun wulubo-ni, ci in dong imedde ki, wun dong wumedde ki lubo yo enoni, ento en nongo dong obarre, pe dong woto kwedwu kacel. Meno gilwongo ni dano mungako angaka, ongako ki botwu, oa ki botwu. Wao ki i yo. Wao ki i tam acel, tamwu dong pe tye acel. Wao ki i yeyo acel, yeyowu dong pe tye acel, wun wuketo. Wungako. Dano eno-ni pat ki dano mupoto apota. Pien dano twero wot kacel ki lutino pa Lubanga i yo ducu kit ma naka ni kitito ni, ento ka tek ka wot odoko tye, kit macalo tek ka wot i kine mukene twero bedo tye bot jo mukene pi kit macalo wi lobo tye kwede, peko pa wi lobo tye kwede, tek ka wi lobo tye kwede, can ka wi lobo tye kwede, miti mapatpat pa wi lobo tye kwede, ci dano eni ao ki botwu dong odong pe woto kwedwu kacel. Te lokke ni dano nongo opoto apota dok kong cen kikore ka timo gin ma yam en timo con. Mono gilwongo ni dano mupoto apota. Dano mupoto apota ilone malo yot. Pien ni teke dano opoto i ngom ni buti, in itye ki twero me ilone cokke ile a malo jo mapol mupoto apota ki bot Lubanga ma giilogi gucung gucako wot kacel ki lwak pa Lubanga gipol ata. Mono jo mupoto apota. Ento dano mungak angaka, dano eni pe konye, dano eni pe dwogo, pe wubidwoko cen. Kit ma Ginacoya owaco ni, pe tye yo mo mukene ma dok kiromo rocone kwede dong ki niyene. Pien dano mungak angaka obedo dano murwenyo arwenya, dano ma wiye olokke aloka ki lung, dano ma tye ki lung dong. Ka dano tye ka wot kacel, yaka piny ocito olokke kwedgi, olokkeo ki ngat mo ki i kinwu, en cako neno tung ka ma ceng poto a ki iye-ni, ceng tuc ki iye-ni, en neno ni meno aye ka ma ceng poto iye. Mono dano ma wange ongako, wiye ongako dong orwenyo Neno kupoto ceng, kutuc pa ceng ni kupoto ceng. Neno kupoto ceng ni kutuc pa ceng. Neno ni kunyango, kupoto ceng en neno ni kunyango. Lakit dano eni en waci en etye ki ngec matut ma yo i in-ni. Ma wubipyem, wubilaro loki, wubitelle nio wang wuwekke ki ka wutye ka wot i dye lum. Tye jo mukene ma yam ka gitye ka wot i dye lum ma nongo dano cito ka camo kic, kic dano camo wa i dye lum ka camo. Ci ka wun wucito ka camo kic-ci i lum, mac bene kimenyo mogo wot ki lokke atata-ni, mac loko wang dano, ci ngat acel cako wacci tung gang tye kuman, ngat acel waco tung gang tye kany aye. Wun wucako laro tung gang dong. Ngat ma wange ongako en waco gang tye tung kany aye. Ngat ma pe orwenyo wa wange pe ongak kicimo ki tung gang atir ni tung gang tye kany. Ento ngat ma orwenyo ma wange ongako ni pe obiye lok matwal, pe obiye. Ka itemo rwenyo ma wangi ko olokke, ka itemo rwenyo ma wangi ko olokke ki i wi lobo kany ma irwenyo ki direction Irwenyo ki tung ka mo-ni ma onongo in ingeyo-ni, ce irwenyo. Ka ngatti mo ocako wacci ni tung ka onongo tye ka mo-ni, wubipyem ma wang ceng mere ki poto, pe wubiye. I kare ma wan wacito ka neno fam ngom pur pa CR ma tye i Angica i Amur, i mwaka pyeraboro wiye abic, wawoto ki lwak kodi ma gularre mapol ata, wawoto ki mutoka, wawoto ki lori. Pol dano gucung i jang lori ma gumako bogi giti eni-ni wanggi tye ka neno piny, wanggi tye ka neno piny ngwer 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 dano ducu tye ka neno piny. An onongo anongo koyo ne dong kuta matek ki i wi mutoka ci abedo piny ci aumo wiya ki bongo, aumo wiya ki cuka. Jo mukene calo okello wiligi ma wan watye kwedgi kacel owacci jal tuwa mo in ding irwenyo rwenyo mo ma pe ingeyo bene ka ma piny tye iye. Awacci wun aye wurwenyo pien wun aye wutye ka neno piny tye ka wire igoyo kona kany igoyo kona idok tung ka ca kun dok igoyo tungi wun aye wubirwenyo an pe arwenyo. I kare ma dong wan wao gang ma wabuto, orune dong ki nyango ma watye dong ki nyango, pyem dong ocakke. Jo-ni ka iwaco ni Kampala tye tung kwene, jo-ni cito yo Cudan. Ka iwaco Cudan tye tung kwene, jo-ni cito yo Kampala. An akwero lokgi, awaco Cudan tye tungi. En kanya Cudan tye iye ni en aye an acimo, kanya Kampala tye iye ni an aye an acimo. Jo-nu wai irwo an pe owacci. Wan wa i dini rwenyo gin. Awaci an pe arwenyo. Kong ilwong lupaco. Walwongo lupaco ma kwo kenyo. Waci Cudan tye tung kwene? Lupaco ocimo tung ka ma an acimo. Waci Cudan tye tung kany. Kampala tye tung kany. Dog joni rek. Gugak ma wang gulokke kumono koma dong lupaco onyuto ni wanggi dong pe twero lokke me neno kit ma an aneno. Pien, pien gungako, gungako, ci langaki ka ongako angaka ma wange owire o ki i lubo yo ma wun wulubo kacel ki i kanica kiti eni-ni, yako wange owire oko, ocako niang gin mukene, wubipyem kany pe wubidwogo, wun bene en pe lubowu, wun bene pe wubiloko. Mono kit anga tye kwede? Mono gine gilwongo ni nga? Mumiyo Paulo owaco ni lakit jo eni ka dong gungako dong gicako tiyo jami ki lom dong gucako tic gicako tiyo tic ma kilong ma ticce dong Baibul bene dong pe cwako wa ticgi gicako pyem kitwu dong jo ma gungako ki i kor Kricito tic ma gin gitiyo Tic ma gin gitiyo wek kong kwan okwanowa tic a jo mungako. Ento ka in icito botgi, inongo doggi tek ma waci an Lakricitayo matek tek mo ma pe wacce, an Lakricito mo matek tek mo ma pe wacce, an atwon lalarre mo, an atye born again matek tek mo ma pe wacce. Wac iye ni tek tek mo ma pe wacce, ento nen tic ma en tiyo aye nyutte ni ongako. Waraga pa Paulo bot Lugalatia, cura 16. Mono tic pa jo mungak. Tic pa jo mogo gungaki, jo mukene tye ma gungako wa ki dul kanicagi weng. Gungako wa ki dul dinigi, ilwongo ni dini. Kobedo dano tye i dul mapat pat pat, dano dong waco dini dong dwong ata. Ento dini mukene ni tye ma ongako angaka wa ki dul ne weng ma pe dong ngat acel keken, pe jo aryo keken dok ongak ki iye. Dulle ni weng dong gungako. Tic pe nyuto ni gungako ki bot Kricito. Kwan. Pol ba, jo Galatia cura abic wiye me 14 wiye ma dok kicoyo ni nyig me cwiny ki tic me kit pa dano. Tic me ngak. Tic ma dano ngak cito iye. Tic me kit pa dano ma nen woko ka maleng gin en, Tim kwede. Tim kwede i kanica pa jo mukene, i dul dini pa jo mukene, i ot lega pa jo mukene dong pe tye bal pien gungako. Gineno tim kwede ma dong anyira timo, awobe timo, co timo, mon timo-ni dong pe tye bal mo iye. Ento en gin ma timo tim kwede-ni, ka in icito i gang legagi i cabit kiti eni-ni, in nongo dano ojimo ajima ma nongo pako Lubanga rac araca. Gin otim kwede. Ento ka in itito ni owek tim kwede, obiwaco lok makec. Meno ka ma oweko Paulo owaco ni lakodi jo-nu nongo dok gin tye ka timo Yecu nining? Tye ka guro Yecu i kom yat ariya-ni. Otim timme nyo ikwany. Caro. Tim me caro. In odul dul dano ma tye ki dul dini ki a okule-ni. Tim caro pe a ki botgi. Tim caro caro ata ata. Cikgi pe dec. Tar wang. Tar wang. Meno pe bal ki botgi. Lak ki tar wang, ngwe wang i kom anyira ki mon ki co ki awobe, ngwe wang nongo tye mere ata i kingi kunu, ngwe wang cune pien ngwe wang kelo ngo? Kelo cuna. Ci inongo ni kabila pa jo mukene, i dul dini pa jo mukene, i ot lega pa jo mukene, cona pe ogik. Cona pe ogik. Te lok ni jo romo ngako ki i kor Kricito madek cona-ni, madek ngwe wang-ngi, madek tar wang-ngi. Jo romo ngako dong. Eh? Hmm. Woro cal jogi. Woro cal jogi. In inongo ni dul jo ma gungako ki i dinigi Wa lutela dinigi madongo-ni gin wacci cik kwaro pe weko pien woro jok mogo tye cik kwaro. Ka inywalo latinni kono inywalo lutino aryo omyero ikwergi i te cik kit macalo cwaro yam timo con pien wun cik kwaro. Ka inywalo kono latin okati ki tyene kono latin otimme nining kono ojang cinge olot mapol kono kit gin mo keken cikgi pe okwero kitimo weng. Kono dano otimo kir i kingi, dako otimo kir gin ki laco, kitumo dyel, inongo tum pud tye, jo luding ma inongo gin lego lik, cikgi bene ye. Jo-ni gungako ki i kor Kricito. Talo dano. Lutal, lujogi ma gitimo tim tal, jo-ni gungako ki i kom Kricito. Mone. Mone nongo otingo piny ata. Mono jo mogo ongako ki i kor Kricito. Daa. Daa. Tic pa jo mogo ongako. Nyeko. Tic pa jo mogo ongako eno. Kiniga. Meno tic pa jo mogo ongako. Laro dito. Tic pa jo mogo ongako eno. Pyem. Tic pa jo mogo ongak eno. Pokke. Pokke. Nek. Nek. Gin pe paro. Nek wot awota anyim. Ka in ayak ci in ayak. Ka in ayak ci in ayak. Ka in ago dano ka itimo nining, ticci eno. Ka in acir dano ki muduku lanek dano, ticci eno. Mon tic pa jo ma gungak. Mero ki kongo. Lumero ki kongo. Ka iwaco icebe, itit jiri bot lumero. Giwaco ni Yecu pe ojuko kongo. Yecu yam oloko kongo odoko pii, pii odoko kongo. Kor Yecu yam otimo ngo? Kor Yecu yam otimo ngo? Mon lok pa jo ma gungako ki bot Kricito ma yo bedo i dul dinigi giromo ma gilwongo ni kongo kijuko peke ma jo ni jo ongak ki dinigi weng. Pe ngat acel acel keken ongak, pe jo aryo nyo adek keken ongak. Cam me yomcwiny me miyo marac ki mogo mukene macalo meno pud dok ajukowu matek, kit macalo nene kong ajukowu ni, jo ma timo gin macalo magi, ker pa Lubanga pe bibedo megi. Paulo owaco ka maleng wai jo ma timo lakit timme ma gin dong ongako ni man tic pa lungak eno jo ker pa Lubanga pe megi ker me polo pe megi pe gubio i polo. Kadi ka bed gitimme i ot legagi-ni nining, kadi ka gin gipako Lubanga, kadi ka gin gitamo ni gin gitye ka woro Lubanga i yogi ma gupwonnye kwede apwonya. Kit ma mono kita Icaya owaco ni, Woro ma wuwora kwede-ni, wuworo ma wun dano aye wupwony. Yani ka wumito woro Lubanga, watim kuman, watim, ka dok watimo kuman, dok watim kuman, ka dok itimo man, dok itim man, dok itim. Mono pwony pa dano ma won aye wupwonnye kwede apwonya, yani wutye ka wora. Mono woro pa lungak, jo ma gungako. Hmm? Woro ni pe woro. Ma Lubanga mito. Pe woro ma cwalo dano i kwo pe tum. Pe pak ma cwalo dano i kwo pe tum. Eh? Pe lega ma cwalo dano i kwo pe tum. Pien gungako. Ento in kong icit ka tito lok bot jo-ni, ci icak waco ki ni gin eni-ni cik pa Lubanga pe ye, man cik pa Lubanga pe ye. Inongo doggi tek ma gin aye mitte gilobi, idok botgi dong. Pe etwero lokogi. En gire weko Paulo owaco ni ka dong ongak oko. Yako ocako timo gire mo ni pe ibiloko ki iye, pe iputo dong me rocone wek dok odug odony kit ma yam onongo kibatija en ni kuwek gin mukene-ni. Pe iloko dong. Loko dong tek ma pe me Pi man, dano tye ki mung i kwogi. Dano tye ki mung. En aye ineno dano woto i kor Yecu ni miti, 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 miti. Ka icito ilwongo dano i kacokke nongo dano opong i gang lega nongo dano opong ni miti miti ni ngat acel acel tye ki mung i kwone kunu, mung. Dano tye canduk, tye canduk makwo. I i canduk kunu, ka kiloro canduk kipungo, in pe ibingeyo gin ma tye i canduk. Ento ngat oketo gire i canduk kenyo-ni aye ngeyo ni an onongo aketo gira tye i canduk kuca. Ento in ma ineno canduk ki woko-ni, in pe ibingeyo gin ma tye i canduk. Meno aye dano. Dano tye i canduk. Ento dano ka oto ci kikelo kofin kiluto iye, nongo kiluto canduk i canduk. Eh? Eh? Kiyiko canduk ki canduk. Eh, ma kadi ka pe giyik nono, kadi ka pe giketo i kofin, meno en canduk dong meno. I, i canduk kenyo tye iye mung Tye iye mung i canduk eno ma in dano-ni jo aryo keken aye kano jamigi iye, jo aryo keken in dano ma in canduk in lagwok canduk ma nono tye jo aryo keken aye kano jamigi i canduk kenyo. Me acel ka ngat a lubo cik pa Lubanga ma woro Lubanga ki woro me ada i canduk kenyo Lubanga aye keto jamine iye. Lubanga aye keto jamine iye. Kong ikwan ki i tere kenyo tyeng 21. Meno jami pa Lubanga ma en myero eket obed i candukke. Tyeng 21. Kwan 22. 22. Ento nyig, ento nyig ma nyak pi Cwiny Maleng gin aye mar. Meno jami pa Lubanga ma Lubanga onongo mito kubed i candukke. En aye mar. Yomcwiny. Yomcwiny aye obed i canduk kenyo. Kuc. Kuc aye obed i canduk. Diyo cwiny. Diyo cwiny aye obed i canduk. Kica. Kica aye obed i canduk pa Lubanga. Ber. Ber ma kipako ni ngeny wai ber eh, aye obed i canduk. Gen. Gen aye obed i canduk. Mwolo. Mwolo aye obed i canduk. Gwokke ken. Gwokke ma pe imito ni gin marac dok odony i canduk kenyu. Canduk in dong igwoko, gin marac pe dok odony i canduk. Cik mo pe ma kwero gin macalo magi. Cik mo pe tye ma kwero gin enoni wek ogik kenyu. Cik mo pe ma kwero ni gin eni pe obed i canduk ma in idano-ni. Cik mo pe ma kicoyo i Baibul kany. Kadi wa cik ka lobo ma lobo moko, gamente moko cikgi waci pen cik-ki. Pen cik mo pe tye ma lobo mo moko ni mar obed pe i kom dano, kica gubed pe, ber gubed pe, gen obed pe, mwolo gubed pe. Lobo mo pe moko mono, wa Lubanga bene pe omoko. Meno aye jami ma Lubanga mito obed i candukke. Meno aye gin ma Yecu mito obed i candukke. Ento awacci jo ma keto jamigi i canduk tye jo aryo keken. Me aryone en aye Catan. En aye jami ma dano ni wakwongo kwanogi-ni. Meno aye jami ma Catan bino mito obed i canduk kenyo. Ci dong wun jo aryo keken, wun jo adek aye wungeyo gin ma bedo i canduk. Catan ngeyo gin ma tye i canduk kenyo, Lubanga ngeyo gin ma tye i canduk kenyo, ki in ma i canduk-ki aye ingeyo, in ma lagwok canduk bene-ni. In aye ingeyo gin ma tye i canduk. Ka in lakwo, in ingeyo ni in i cwinyi kenyo tye kwo ma Catan oketo tye iye. Ka in lajoki, Catan ngeyo, in bene ingeyo, Lubanga bene ngeyo. Ka in latal, in ingeyo, Catan muketo tal-li ngeyo, ki Lubanga ma neno tal ma Catan oketo-ni, en ngeyo ni i canduk eni-ni tal tye iye. Lubanga ngeyo. Wun jo adek-ki keken aye wungeyo mung ma tye kunnu. Dano tye i canduk mung. Dano eni ma tye-ni tye i canduk mung ma in pe ingeyo mung ma tye iye. Dok kulu kong Lubanga tiyo tango mo miyo can gwa bot ngatti mo ci owacci cit iyab pa canduk ma nyenge. Jal, ena wun pud wubedo wuteno gwal gwokwu kacel-li, kiyab canduk-ki eno-ni, nen gin ma tye iye. Ibineno jami malik maraco ma ka ber ki i bar ki twon ngwec ma wu wu man i kare lamego ngeny man i kare omego ngeny an abedo me ata kare ngeny tye ki lwak mung maraco i iye kit eni-ni onongo dano ringo weng. In nongo dano ringo weng in irye aryeya in iringo ngo in aringo ngeng pien ni kiyab pe aneno gin iye mung ma tye i kwo pa dano en gin omiyo Paulo owacci jo ducu ma tye ki mung me gin marac i candukgi ka gin gibino i ot lega Kit eni-ni, gitye ki gin arac tye i candukgi kenyo. Jo-nu rom ki jo ma bino ka guro Yecu i kom yat. Jo-ni rom aroma ki jo ma gin gumako Yecu ka gitye ka wore, Wo! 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 Jo-ni rom aroma ki jo ma gurimo twon yatariya i ngut Yecu ka Yecu opoto kwede rubo kome, A malo! A malo tin! Jo-ni rom aroma ki jo ma gurwako kuto otac i wi Yecu liwit. Jo-ni rom aroma ki jo ma gitye ka goyo Yecu ka nino. Gin bino i ot lega, balgi ni, Paulo ni balgi ni en aye goro Yecu ki guro Yecu donyo i kom yatariya. Pol dano tye ka lanyo Yecu i kom yatariya wa i ot lega ka ma wan watye ka lega iye. Eni ma wan watye kwanyi jo ma gubino ka nywaro Yecu ki jo ma gubino ka ngano Yecu, jo ma gubino ka cano Yecu, jo ma gubino ka keto can i kom Yecu ni Yecu mo pe ladar mo matwal. Ka Yecu ladar, kwede ma i koma-ni ngo Yecu laro? Ka Yecu ne ladar, Rwot ocano balwa, Nata ma cwinya jor. Ai Rwot ma ocano bal ma yam atimo, Nata ma cwinya jor. Ai Rwot ma ocano bal ma yam atimo, Nata ma cwinya jor. aye mung ma Paulo kiyabo. Lubanga oyabo Paulo kit ma jo mapol gitye ka guro Yecu kede odoco labal ma bino ka lega. Jo mukene gire pe ongak angaka, pe ongak bene kit ma ngaka nongo owaco-ni, ento tye ki bal i kwone ma bino kede i ot lega kit eni, bino bako Lubanga ma pe me tuko tuko, tiyo jami ducu, tito lok pa Lubanga kit ma an atito-ni, ento nongo i candukke kuca tye bal ma en okano, te lokke ni tye ka guro Yecu donyo i kom yatariya. Dano kano bal i cwinye medo ki to kwede nongo imito cito kwene romo pa Lubanga latin romo pa Lubanga in nongo imito cito kwene ma in ikano bal bedo i cwinyi kunu ka ikano mono ci nongo ikano itweyo wiye oting i canduk me mung. Ka ikano adegadega, nongo itweyo ting i canduk me mung. Ka ikano pokke, nongo itweyo niting. Imito cito kwede kwene? Eh? Dano ngeyo ni dano ma lego matek tutwal kiti eni-ni romo a ki i ot lega kany ci cito i kapiny. Dano tye ki ngec iye. Eh? Dano pe ki ngecce. In ipe ki ngec ni in itwero a ki i gang lega ka icito acita i kapiny. Eh? Pe ingeyo man. Dano a ki i ot lega kany cito acita i kapiny. Ki tyen lok me mung ma en okano tye i kwone. Mung ma in ikano-ni Wire ni i gang lega ni pe obikonyi gino mo. Pe gengi cito i kapiny. Lutela me tic pa Lubanga, kono gin pastors, kono gin reverends, kono gin bishop, kono gin reverend fathers, kono gin archbishop, kono gin anga-gi, romo a ki i ot lega ki i nyim lwak cito acita direct i kapiny. Tekke pe ongut oyako mung me gin marac ma Catan okano i cwinye. Dit me bicop pe obicwali i kwo ma pe tum. Dit me reverend pe obicwali, dit me padere pe obicwali, dit me archbishop pe obicwali, dit me pastor pe obicwali i kwo ma pe tum. Tekke ikano mung Marac tye i cwinyi, ia ki i nyim lwak ki i nyim telani direct i kapiny. Goba mo pe iye. Goba mo peke iye. Tek ki ikano paka nio wang ito, ito kede i kwoni, pe ibiken kapiny, kapiny meri. Tito lok pa Lubanga ki tyen ma an atito-ni pe genga acito i kapiny, tek ka akano i canduk munga, mung me gin marac tye i kwona, pe obigenga acito i kapiny matwal. Aa ki ka tito lok tinni, ka ato tinni direct i kapiny. Pe aromo bwolo kwona. Pe aromo bwolo kwona ni in ibicito i polo kun i iya kany akano gin marac matwal. Dano pong i lyel. Dano twero pong i lyelli, dano twero pong i lyella, dano alip ki alip kite kobedo lyel pong twatwal-li, pien lyel kobedo ngo? Pong twatwal. Ka icito i gang lyel, ineno dano otingo piny ma pe me tuko tuko. Ento ka tek ki dano-ni oto ki mung marac i canduk munge, lyel ni jimo nono. Lutel lega telo lega nono ya ket kwone i kabedo ma pe tum, i kwo ma pe tum, goba lega pe cwalo ngat mo i kwo ma pe tum. lega ma dano aye lego-ni, in ki gin ma in itimo wun ki Lubangani en aye cweri i gang kal me kwo pe tum. Man nyuto atir ka maleng ni dano ma cito i gang kal me kwo pe tum omyero gubed ka neno pacen i canduk munge ka eno-ni ngo ma lakwor libbe ci obolo bene mege iye. Iromo bedo ki jami mabeco ma Lubanga ocano tye i kwoni kunu kit ma naka nongo kikwano-ni. Ento nongo lamerok olibbe ocito obolo mere mo acel iye, en nongo obolo acel-li togo mukene o weng. Kingolo kop loyi pi acel mo ni ma in itenyo itye ka gwokone i kin jami pa Lubanga. Pe icwali wa i kapiny. Dano ngeyo ni ka dano ma lyelle dong opong tutwal, dano pako berre. Ingeyo onongo ber ya, nen kit ma lyelle opong kwede. Aa, ngeyo onongo dano pa lwak kikome, dano-ni dano pa dano. Ento pe kingeyo gin ma en oto kwede i canduk kenyo, pe kingeyo. Kineno ki dano madwong-ni aye. Abedo i lyel mo ma opong pong mo marac araca, lyel ca opong marac araca ma dano ducu obedo ki pwoc keken ni aa mujeri-ni, mujeri ka onongo dano maber mada dano ducu a lulok ma kimiyogi lok apapat kono luloc lobo kono angagi a kipako berre keken Ineno wa dano maber pe pong aryene. Ento mung ma mucele oto kwede i candukke ngat mo onongo pe ngeyo. Ngatti mo onongo pe ngeyo. Ki i ngeye ma pa neyo dong obedo, ci dong iwacci lyel dong kibedo pa neyo dong ciko ciko, kiloko lok, ka kiriyo tal ka gin mo marac onongo yam tye dano dong obed maber ki i kor lato dong loko mo marac dong obed peke. I kare ma dong kiciko ciko ma jo doggola dong kiciko ciko ki pa neyo, dako pa lato owoto twon mung mo acel ma onongo lato okalo iye en dako. Lato okalo mung mo acel i dako. Ki en lato bene okalo en mung eni tye iye kunu omedo ki to kene. ma pe ongut, ngat mo bene pe ngeyo munu. Otimo timo malit marac adada ci owaco dako wacci ka ituco ce iweko ongene ci tero ket. Iwinyo wa? Ociko dako wa tek-ki wek ongene ci ngo? Tero ket. Dako dong pe lworo wek tere pe oketi. Dako okwoyo wi gin-ni i canduk mogo ni ting! Dako pe omedde ki tucone. Mwaka pyeraryo ki wiye bene cito i mwaka pyeradek ki wiye dako tye ka gwoko gin i canduk mo en lato dong oto ki mege bene i canduk mo Ka dako ocako kelo lok i kor to, owaco ni, Ena an abedo ni atye ki mung kany ma kiwacca akan ma pe atuci, tin laket tera dong peke, dong atuco wu. Lato-ni kare mukato angec otimo gin ma kit man, ci owacci pe atuc twatwal, dano oket ki kop. Dano dok oket ki ngo? Dano dok oket ki koko. Koko, koko mapat ki koko lato. Koko gin ma lato otimo. Dano ducu jwalo ajwal. Dano ducu teo wigi ateya, jo ma kuto umgi kuto, jo ma geyo pig wanggi geyo. Mung ma lato oto kwede i kore. Lato-ni bene omito keto tera o, an eni aloko-ni, lato-ni omito keto tera o. Pien obedo lamony ma tye ki muduku, omito keto tera ma pe muduku. Pi lok me wang jogi ma wabedo ka keto wang jogi, waturo wang jogi, waturo wang jogi ni to woto muduku i korwa aketo teri-wa. Tuko ki jok kwar. Ento dano pako ma dyere opong ni ber ya, kite ber ya, maro dano ya. An pe acwako lokke matwal. Mar dano ma myero keto tera o. Mar dano ni. An pe adano. An adano wai. Ci omyero keto tera. Agonyo lok ka jo-ni weng. Ento in an atye ka gonyone ni kara dako dong tye ka gonyo ma loya. Iwinyo wai dako ma ngeyo ticce-ni dong tye ka gonyo ma loya nio ka dong okelo gin ma nyuto ni jali nyo pe ber matwal. Pi man, gwokke ki dano. Ento wun wubedo wun ki dano-ni, gwokke dano tye canduk mung. Ka ikano canduk i canduk mung kun ikano gin maber, ci gummi ber. Pien i nino ma ibito, pe kibilego alega i wii ni, 'Legi Lubanga oket timone. Dano cung ka ture. Ingeyo kit me cwalo tipo pa dano i kwo ma pe tum kit ma dano niang kwede, kit ma wi lobo niang kwede. Tamo ni ka dong imako ature i cingi kit man, dong ibako ki dogi calo calo lalam wang wang alok. Pien lalwang wang alok ka ka ajwaka obwolo wa ni cit ikwany ariya ci ilam idwok ki yu tung tung poto ceng ni bako ki doge eno wan dong cwiny wa leng eni in lawange col mo ni wang ci otero ci otero wang ci otero ci otero otero mabor. Nongo kite dok lamo kwede ki war lok. Pi man bene, dano tamo ni omyero gin gilam ka piny. Iwinyo wai? Gilam ka piny giloko ki i kom lato. Ci gicung kwede, Ento Lubanga, ngene yam obedo calo ature botwa. Ka otiyo gin marac, timme dong kica. Kitimo kica pi ature ma i cing tin-ni aye, ma yam pe olego kica bot Lubanga. Ket dong kwone i kabedo me kuc. Dano lamo ki doggi ma lubbe ki leb dini acel acel. Leb dini mukene wacci tar ma pe tum kulyel i en. Guywe ki kuc. Amen. Guywe ki kuc-ci, gin ma tye iye i candukke muto kwede ni romo yweyo ki kuc-ci. Eh? Meno aye kit macalo dano tamo kwede ni gicwalo ki kwo, dano i kwo pe tum. Dano cito i kwo pe tum pi yero kapibi, kapibi ma tye i cwinye. Pien cwiny dano tye tye calo pama. Pama ma yam i kare ca ma pud kiyero pama-ni, obedo dong kicoko mere pama ata. Dano dong tamo ni polo obedo mere calo kit ma obedo owil pama wilo me ata-ni. Pien owil pama dok yene kiye pama kit icoko kwede ki kwene ki i poto en aye dong ibur ci icwalo i tim. Ento pama i kare ca-ni pe kicoko ata kit-teni. Kiyaro piny igoyo kar ca igoyo ki yat nyo igoyo ki larek ka pama ma dong ocido marac adada igoyo pur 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 ka iyero iputo tela kwal ki kunu iputo mwono iputo gin mucido oboke maleng yaka ikwanyo diro ikwanyo manoknok icimo maleng yaka ikwanyo diro. Ka iuno auna in lacaca, yako icwalo i society kuca dok kitye lanyi pama dok kiketo tye. In ibino igonyo alamatari ni wuli weng ruku ka puru yenyo iye, yenyo iye ka gin mo marac peke wa ci twe. Ka itweyo ka icwalo i kilo i ratili, yam ilwongo ni ratili, tekke kinongo gin marac tye iye, kapipi tye iye, te lakwal kono ngo ma pe iwaci kong itwe cwale okwiya kwede ci itim ngo? Cit iye odonyo. Kong dok iyero yaka dok bino ngiyo ya wa i dye cwal. I polo pe gitimo kumeno. Polo pe gicito gimaki wa ki i dog polo ki kapipi ma tye i kom kwoni yaka kiwaci kong iywa kwiya kong icit iye i dog polo dong ka yero bal peke teke kinongo dong pwonye ka piny wa catan meri eno. Ci iye dong peke. Kimito iye maleng ma pud itye ma ikwo-ni, ma tin-ni, ye maleng pien pe ingeyo kit ma diki ru kwede. Ye maleng, kit maleng, go ye maleng. Kicwalo i nyim langolkop ma kicelo, langolkop neno ni tai ni leng kati, leng kati, pe leng ka piny. Jami aryo keken ma gitimo kunu. Pi man, dano myero gucak ngiyo kwone. Legi dok gang cit angiyo kwoni, legi dok gang cit angiyo kwoni, piny oru, piny oruto, ngi kwoni, piny oru, oruto, oru, ngi kwoni, ka gin mo marac lamerok pe obino obolo i canduk me mung, ngi, ka ngiyo oloyi. Jang dul dini moni ma itye iye ni pe obikonyi, ci yara pe obikonyi. Iwinyo wa ina ci yara? Ci yara pe obicwali i polo, nying me ci yara pe obicwali i polo. Lengo ma ibedo kwede i ci yara aye obitimo ngo? Aye obicwali i polo. Nying dini ni moni ma in itye kwede car pe obicwali i polo. Wai wan jo dini munyomo dong wacito mere acita, wan dong jo maleng. Goppawu ka onongo tye ka waco kumeno. Lengo ma ibedo kwede i dini ni ni aye obicwali i polo.